grupları da ödüllendirilecek. Sayın Cumhurbaşkanı, bugün yüksek tensiplerinizle ödüllendireceğiniz bu firmalar adına 2 değerli iş insanına söz vermek istiyoruz. Türkiye'nin yazdığı başarı hikayesine ortaklıklarını onların ağzından dinleyeceğiz efendim. Ben ilk olarak son yıllardaki başarılarıyla dikkat çeken Plastay ve Petronan Şirketleri Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mustafa Sinan Sungur'u kürsüye davet etmek istiyorum. Hoş geldiniz efendim. Sayın Cumhurbaşkanım, kıymetli misafirler, öncelikle böylesine güzide bir programın yapılmasına emek veren, katkı sağlayan tüm dostlarımıza sonsuz teşekkürler ediyor. Katılımlarıyla bizleri şeref veren Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Bakanlarımıza ve kıymetli ekiplerine şükranlarımızı arz ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, Türk sanayisi adına bir konuşma yapar mısın? Türk sanayicisinin kendi hikayesini kendi gözüyle anlatmak ister misin? Teklifiyle geldiklerinde çok büyük onur duydum. Babam rahmetli Hacı İsmet Sungur, bundan 70 yıl öncesinde 12 yaşında öksüzken Hafik Çınarlı köyünden yürüyerek Sivas'a, oradan trenle İstanbul'a yola çıktı. Uzun ve meşakkatli yıllar sonucunda Plastay Kimya'nın temellerini attı. İşte o gün fedakarlık, inanç ve emekle yoğrulan küçücük bir atölyeden başlayan Plastay Kimya bugün 40 aşkın ülkeye ihracat yapmaktadır. 200 çalışanı ile sektöründeki lider konumda bulunan 150 milyon dolar aşkın cirosu, 80 milyon dolar aşan ihracatıyla ülkemize değer katmaya büyük bir azimle devam etmektedir. Anadolu insanının çalışkanlığı, üretkenliği, temizliği ve millete olan bağlılığı ile neler başarabileceğini bir kez daha gözler önüne seren bu başarı hikayesi için Allah'a sonsuz hamd ediyoruz. Korucumuz sevgili babam Hacı İsmet Sungur'u rahmetle yad ediyorum. Plastay Kimya olarak kuruluşunun ardından yatırım ve üretim odağıyla sürekli büyümeyi hedefledik. Son 5 yılda pek çok global belirsizliğe ve pandemi koşullarına rağmen ülkemize ve milletimize olan inancımızı bir an olsun kaybetmeden, devletimizin sağladığı cömert imkanlardan da faydalanarak aynı aşkla çalışmaya devam ettik. En ağır pandemi koşullarında dahi çalışmaya ara vermeden, ciro ve ihracatımızı dolar bazında 3 katını çıkartan Plastay Kimya üretimine aynı şevk ve hızla devam etmektedir. Bugün Türkiye'mizin ilk 500 sanayi kuruluşu arasında ilk 420. sıraya yerleşmiştir. Tüm bunları yaparken insanımıza, çevremize ve ülkemize yarar sağlamayı en öncelikli hedeflerimiz olarak belirledik. Ticari başarıların bu öncelikleri değiştirmeden de elde edebileceğini yürekten inandık. Bizler gibi pek çok yerli ve milli üretici sanayici dostumuzun başarılarının son yıllarda artarak devam etmesi de böyle bir hayırda yarışma kültürünün ülkemize hakim olması bizleri son derece mutlu ediyor. Tabii burada önemli bir soruyu kendimize sormamız gerekiyor. Pandemi koşullarının olumsuz etkiyle boğuşan dünya ne yapacağını bilmez iken nasıl oldu da ülkemiz iddialı bir şekilde büyümeye ve gelişmeye devam edebildi? Pandemi etkilerini her anlamda ve her alanda en iyi yöneten ülkelerden biri olarak parmakla gösterilen ülkemizin son 20 yılda yurt dışı itibarını bizlere tarifi imkansız bir güç ve inanç verdiğini vurgulamak istiyorum. Bakın, yaklaşık 40 yıldır sanayi ve ihracat serüveninin içerisindeyim. Ancak hiçbir dönemde son 20 yıldaki yurt dışındaki itibar görmeyi son 20 yılda görebildik. Daha öncesinde böyle bir şey göremiyorduk. Pasaportumuzun ne kadar değerli olduğunu son 20 yılda adım adım zaman zaman hissederekten, nüfuz ederekten yaşadık. Milletimizin vizyoner bir yönetimle ve haklı özgüveniyle neleri başarabildiğini görmek bizler için inanılmaz bir mutluluk. Yıllar öncesinde, 20 yılda öncesindeki ve maalesef o zamanlarda burun kıvrılarak veya bıyık altında gülünerek karşılanan ihracatçımız bugün global pazarlarda baş köşelerdeki yerlerini aldı. Almaya da devam ediyor. Bu noktada her şeyden önce bize bu özgüveni veren, bize kim olduğumuzu hatırlatan ve artık yönetilen değil, yöneten ülke olmamız gerektiği şuurunu
bize aşılayan Sayın Cumhurbaşkanımıza ve ekibine minnettarız. Yeni Türkiye geçmişten çok farklı. Ülkemizi mütemadiyen eleştirenlere bile, ülkemizin sayısız başarısı ve uluslararası arenada aldığı sayısız rol karşısında gerçeği göremezden gelemediğinin farkındayız. Hamdolsun artık herhangi bir şeyi başarmayla ilgili en ufak bir endişemiz, acabamız, kompleksimiz ve tereddütümüz yok. Ülkemizin her tarafında, ne tarafına baksak bu enerjiyi, bu dinamizmi ve bu inancı görüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, 70 yıl önce 12 yaşında tek başına İstanbul'a çıkıp gelen öksüz bir çocuğun bugün hala yazılmaya devam eden öyküsünü vefatından sonra ikinci nesil temsilcisi olarak sizlerle paylaşmaya çalıştım. İman varsa imkan da vardır diyerek ülkemizin çok daha ilerlere gidebilmesi için elimizden geldiğince gayret etmeye, katkı sağlamaya devam edeceğiz. Bizlere bu fırsatı verdiğiniz Türk sanayisine ve üreticisine her daim destek olduğunuz için en başta zat halinize ve diğer tüm yetkililere tekrar teşekkür ediyorum. Sizleri hürmetle selamlıyorum. Saygılarımla. Çok değerli bir konuşmaydı. Mustafa Sinan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli bir konuşma.